Athumna thaora lokhavai thuikahai tharan makakhama chi rāhaowa. Kala ngarānping kahai naongalāvabing china ali ngasoda shakkazāwui zatkhangli azanguwa. Kala khamong shunghaowa. Matthew kapi kasang 25 tuichā 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur shongfa semkhavai lupā 3500 crore sanction sākhami Chief Minister N Biren Singh na chishat haira. Sarkarna recognize makasā khaungbingli government scheme mamimara kaji Manipur Cabinet na mayāhaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Lupā 3500 crore sanction sāmihaira da Manipur Chief Minister N Biren Singh na chishat haira. Sanction kasā chi Imphal, Greater Imphal kala district headquarters bingli concrete roads semkhavaina ji. Pao hi BOC workers bingwui training center kala night shelters ITI complex Takhel, Imphal li tharkat kakhami kazipli kahāngna. Angarān angayei chi Manipur Builders and Other Constructions Workers Welfare Board na makhokmi. CM Biren na khamatuili MBOCWWB li 2017 to 18 kum khangachei khuikharā eina labourers bing labour card wui mangā eina phākhamei samphanga kaji hānga. Kala Manipur wui apam tharāli working women hostel semkhavai sāda lei, chiwui vang lupā 1500 crore allocate sāhaida leiya da hānga. Chieina ngasoda sarkarna training chihoda state kateili otpam samphang kahai mi 669 wui ngachailila 98 relief camp li kapambingna da sarkarna internally displaced persons bingwui vang sāmida khalei maram hāngsanga. Training chi class 8 eina 10 makān kahaibingli train sāda state kateili mi 2000 kāda otpam samphangngasak khavai ningrin khaleina da hānga. CM Biren na One Family, One Livelihood program wui maramlila hāngda, program chiwui azingli financial assistance lupā lakh 10 kashungda mira, kala chili 30% grant, 70% loan eina khamina da apong khani chi singkhui khavai CM na kasatsanga. National Food Security Act wui program chila 2028 eina tangda kasei vāhaira kaji CM na hāngsanga. Manipur li tara kaphongna sāthu kahai maramli Chief Minister na confirm kasā athishurda shongfa repair la mathāsang khavaiwui vang lupā 400 crore sanction sāhaira jiya. Sarkarna recognize makasā khaungbingli government scheme mamimara kaji Manipur Cabinet na approve sāmihaira. Maram hi Sanakeithelli IPR Minister Sapam Ranjan na paomibingli kahāng. Chief Minister N Biren Singh na thānda Cabinet kazip CM Secretariat li kapamli agendas 51 kāda khuikāya. Chiwui ngachaili chishat naoda ngazek khavai haihaowa. Cabinet na ngasanlaga Senapati li Indigenous Sports Complex semkhavai Director li ngalei mira kaji mayāhaira. Kala Solid Waste Management Processing Facility wui vangla ngalei mira kaji mayāhaira. Social Welfare Department wui azingli Senapati li Child Welfare Committee Office kala Juvenile Office semkhavai ngalei mira kajila Cabinet na mayāhaira. Nungsaili Joujangtek Police Station semkhavai kala Joujangtek Village li Police Outpost semkhavai ngalei allot sāra kajila mayāhaira. Singtatam pamli Irang Police Station semkhavai mayāhaira da hānga. Manipurwui Meitei mang maningla Assamli leida khalei Meiteinaobingla Scheduled Tribe ST status darkar sāya kaji hāngda WMC na Chief Minister N Biren Singhli memorandum misanghaira. World Meitei Council WMC Assam State Unit na state chili Meiteiwui political representation khavāt phongshokda athumwui machut population chungkhamei kateina yikhamai paishina da ningkakashak hāngsanga. Assamwui Meiteili ST status miki kaji maram Manipurwui Meiteili Scheduled Tribe status khami athishurda rāra kaji Assam sorkarna hānghaira kaji Council china memorandum chili hāngsanga. Assam shong communities ngatateida ST list li zangnanai leida khalei kajila hānga. Manipur makānshokda khalei Meiteinaobingwui vang phaningmi khavai Council china poya. Maram hili Manipurwui Chief Minister wui ot ngarut Manipur makānda vākapai Indiawui Meitei community wui mi nganin sāda yangsangmi khavai Council china poya. Manipur Water Resource Department wui Chief Engineer wui shimli hand grenade haikhamiwui vang ramnaobingna makhamayā protest pamhaira. Chief Engineer Rimei Elimai wui shim Chingmeirong Rongmei Kabui Khul, Imphal West District li hand grenade haikhami pamthang ngathor samkaphangna. Bomb eina khamachit chili ngahānkāda Kabui Village ramnaobingna community hall li protest pamchitheiya. Chingmeirong Rongmei Village Women Society wui Secretary Lansinlu Daimeina otsak chili condemn sāda bomb haikhami shimpam chi worshim ngalemlina da ningkakrik phongshoka. Maringkaphā kala tuishot leilala khamachit kala khangamu khangashao eina maningla chān ngazek eina chamna khavai tamekna kasā taira. Grenade chi mangawoklala yaruili khangachee lengsakhaira da hānga. Bomb chi ngawok sāda sākaza leisāsi kaja khayon khipāna phungra khala da protest kasānaobing china khangahān sai. Bomb culture li mamayāmana, khayon makhalei yaruili khangachee maleingasaklu, kala Manipurli saikorawui mashun kala safety leingayiya da athumna ngavāvaira. Maram hiwui vang, Namthanglong Kabui Village Women's Organization kala Namthanglong Youth Club nala protest sāda sorkarna kathā kapheikar khuimi khavai kala community teokhameibingli chikathā khamachitwui eina kanmi khavai pohaira. Otshot chili ngasunda authorities na mi machut kakhuila phākakhui maleiranga. Tribal Youth Council Manipur wui phungva kathar kapangsanghaira. Executive Council wui zat kasā tenure atam peiuda 2024 to 27 wui phungva kapangsanghaira. Momo Dandangana President, Robert Rongmeina General Secretary, Titus Kolmeina Executive Member sāda kapanghaira. Taida khalei ngaphambing rākhara kazipli kapangra ji. TYCM hi 2007 kum semda tribal naobingwui phākhavai kala mashunwui vang ot ngarut khuimi khavai khaleina da hānga. Litan or Litan Bazar li Sikiphung or Sherkaphung Village wui akai akhana da Tangkhul Naga Long TNL na tāmi kahaili ngasunda GPRN Wung Tangkhul Region nala chizi khami shokhaira. Sareikhong Kuki Chief Soyam Baidena Sikiphung or Sherkaphung Village Headman wui khamayā mazangla ram chili vākasomna da awui chi illegal settlement na da tāmihaira. 1973 kumwui settlement agreement athishurda chingri eina leikhavai da mayā khangarok khuikharā alungli Chief of Sareikhong Kuki na lupā 20,000 hi Sikiphung or Sherkaphung Village Headman li 1974 marang makānranglakha mira da tākahaina. Kha lupā 10,000 mang mihaoda settlement agreement chi mazatnalui kachina da hānga. Achālakhawui eina rākahai chili mashurla Hemkhothang Baide, Chief of Sareikhong na nguida Litan or Litan Bazar li ashiwuina da kahāng leihaowa ji. Litan or Litan Bazar hi Sikiphung or Sherkaphung Village wuina. Sikiphung or Sherkaphung wui pata kala Doji azingli Tangkhul Naga wui ngashan or zatkhanāli khayāshida chingri eina pamlu da Sareikhong Chief li WTR na chizi mihaira. Ching chizi khami chili makashur tharan ngalāngda kakasham rāra kaji hāngmatinhaira. Rākhara tarik 15 thang proscribed Group Socialist Revolutionary Party Kangleipak nala general strike ngavāhaira. Manipur na Indian Union li vākazangli group china makhamayā phongshokda pung 12 wui vang strike sāra jihaira. Tatharaha tarik 15 thang ngathor pung 5 eina thuida ngazin pung 5 eina tangda general strike sāra jidalei. 1949 marker khuikharā chi Manipur wui vang chotlāk kahai thotrinran ngasaida SOREBA na hānga. Kankhana services, medical service, media, rituals kala fire hikathā zanngasakra. Kala Manipur na India li kazangli makhamayā maramli ngasunda Western Southeast Asian Organization kateina boycott kasāli SOREBA na katomra kajila phongshoka. Ithumna theipai, Tatharaha tarik 15 thang CORCOM nala marker maram hiwui vang total shutdown ngavāhaira. Tata Group wui kathāna Ratan Tata mawon sākahaiwui thili awui akato Noel Tata li Tata Trust Chairman ngapham khuingasakra da leidalei. Zingkum 67 Noel hi Ratan wui avāva Naval Tata wui phākhanaowui naona. Yaruina chungda matheilala Noel na group chili khamataiya ot ngarutkhuida rākahaina. Tata Trust na Sir Ratan Tata Trust and Allied Trust kala Sir Dorabji Tata Trust and Allied Trust zangda Tata Sons wui 66% stake leiya. Tata Sons wui azingli Tata Group companies ngatateida leida khaleina. Noel Tata hi Sir Ratan Tata Trust eina Sir Dorabji Tata Trust wui Board of Trustees lila zanga. Noel na 1999 kumwui eina Tata Group li sārāda retail arm Trent wui chair khuiya. Ana Voltas eina Tata International wui chairman la sāya. Manipur li dengue case suitāngasak khavai kasāli yaruina cooperate sākhavai Manipur Health Minister Dr. S Ranjan na ngakaohaira. Health Department na pheikar ngatateida khuilala yaruiwui cooperation vātāhaoda Health Minister china hānga. Officials bingna hachang pharkhavai pam sāshimānmi kala tara mangarum pam khavai sāmi, gari kang kala ham kathāli tara rungkapam mangasākhavai hāngchitheiya. Kha zimiksho tharāwui thili officials na vāyangluishit kachi tharan masālu kachi horzak sāsāhaoda dengue khangasung hi yaruiwui cooperation mazangla masāpaimana kachi Health Minister na hāngsanga. Achakumwui eina ngatam akha kum hiwui dengue case teomeiya. Kha kum hilila dengue case hi 1195 theikhuihaira. Kala chi 7000 case Imphal West eina Imphal East li kashok theikhuiya. Mi kathi shokhaira kachi hāngda maram hili ngasharda yangsang khavai Health Minister na kasat haira. Manipur District shini rollback sāmi khavai kapo maramli UNC na sorkar chāningzik aya khuikahaira. Kazip chi New Delhi li pamda Indian sorkar, Manipur sorkar, kala United Naga Council UNC wui mibing zanga. Kha chāningzik matāzang ngarokmada ngarakzak kahai tuilep makhuithura. Ithumna phaningungpai, district shini semkashok chi mamayāthuda rollback sāmi khavai pora shummaira. Chāningzik polala pheikar mathāda makhuikhamiwui vang kachāng hiwui hapta khareli UNC na 48 hours bandh ngavāhairasai. Kha sorkarna chāningzikwui vang ngahotda bandh chi khuishokhaowa. UT pao athishurda maram hiwui chāningzik rākhara Ngaphei tarik 15 thang Senapatili khuikāluira da hānga. Ayāwui chāningzik chili UNC wui mi nganinbing, Ministry of Home Affairs wui eina North East Advisor AK Mishra, Manipur sorkarwui Chief Secretary Vineet Joshi, Home wui Commissioner eina Secretary N Ashok Kumar athum zanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur shongfa semkhavai lupā 3500 crore sanction sākhami Chief Minister N Biren Singh na chishat haira. Sorkarna recognize makasā khaungbingli government scheme mamimara kaji Manipur Cabinet na mayāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.